דאס איז זייער שיין. אוי ריבונו של עולם. זינג, זינג. גיב מיר א נידריגערע סקעיל. אוי ריבונו של עולם איך דאנק דיר און איך לויב דיר פאר אלע חסדים וואס דו טוסט מיט מיר, פאר אלעס גוטס וואס דו געבסט מיר, ריבונו של עולם איך האב דיר ליב, ריבונו של עולם איך דאנק דיר און איך לויב דיר, פאר אלע חסדים וואס דו טוסט מיט מיר, און פאר אלעס גוטס וואס דו געבסט מיר, ריבונו של עולם איך האב דיר ליב. אוי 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 ובפרט אויף די גרויסע חסד אז איך ווייס פון די עצות פון די הייליגע רבי רבינו נחמן בן פייגא בת שמחה ובפרט אויף די גרויסע חסד אז איך ווייס פון די עצות פון די הייליגע רבי רבינו נחמן בן פייגא בת שמחה. אוי ריבונו של עולם איך דאנק דיר און איך לויב דיר פאר אלע חסדים וואס דו טוסט מיט מיר, פאר אלעס גוטס וואס דו געבסט מיר, ריבונו של עולם איך האב דיר ליב. נאכאמאל, ריבונו של עולם איך דאנק דיר און איך לויב דיר פאר אלע חסדים וואס דו טוסט מיט מיר, און פאר אלעס גוטס וואס דו געבסט מיר, ריבונו של עולם איך האב דיר ליב. אוי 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 ובפרט אויף די גרויסע חסד אז איך ווייס פון די עצות פון די הייליגע רבי רבינו נחמן בן פייגא בת שמחה. אלע צוזאמען ובפרט אויף די גרויסע חסד אז איך ווייס פון די עצות פון די הייליגע רבי רבינו נחמן בן פייגא בת שמחה. אוי אוי ריבונו של עולם איך דאנק דיר און איך לויב דיר פאר אלע חסדים וואס דו טוסט מיט מיר, און פאר אלעס גוטס וואס דו געבסט מיר, אוי ריבונו של עולם, קענסט די ניגון? איך האב דיר ליב. ריבונו עלמים, איך דאנק דיר און איך לויב דיר. אוי פאר אלע חסדים וואס דו טוסט מיט מיר, און פאר אלעס גוטס וואס דו געבסט מיר, ריבונו של עולם, איך האב דיר ליב. אוי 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 ובפרט אויף די גרויסע חסד, אז איך ווייס פון די עצה פון די הייליגע רבי רבינו נחמן בן פייגא בן שמחה. אוי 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 ובפרט אויף די גרויסע חסד, אז איך ווייס פון די עצה פון די הייליגע רבי רבינו נחמן בן פייגא בן שמחה. רבינו נחמן בן פייגא בן שמחה. רבינו נחמן בן פייגא בן שמחה. דארף מען דאנקען דעם אייבערשטן, לויבן די אייבערשטער, שכוח אייבערשטער אז אונז ווייס מיר פון די רבי'ס עצות. וואס איז די עצה פון רבי'ן יואליש? דער רבי האט אונז געגעבן א עצה, א מתנה, א מענטש זאל רעדן צום אייבערשטן. דער רבי רופט עס אן התבודדות, מענטשן מיינען התבודדות איז אזא שרעקעדיגע ווארט, איך ווייס נישט, עפעס נאר ערליכע אידן טוען עס ביינאכט נאך תיקון חצות, און מען דארף זיין אויף דעם זייער זייער גרויס און זייער הייליג, ווייל סתם א מענטש אפשר קען נישט רעדן צו די אייבערשטער. דער רבי האט אונז אויסגעלערנט אז יעדע מענטש וואס ער דארף זאל ער בעטן דעם אייבערשטן אויף זיין שפראך. אונז בחורים דא אין ישיבה, 99% בחורים איז זייער מאמע לשון אידיש, רעדט מען צום אייבערשטן אויף אידיש. די 1% בחורים וואס זייער מאמע לשון איז ענגליש, זיי פילן זיך מער געשמאק זיך אויסצורעדן דאס הארץ אויף ענגליש, רעדט מען צום אייבערשטן אויף ענגליש. איינער שפירט זיך בעסער אויסצושמועסן דאס הארץ אויף ספאניש, רעדט זיך צום אייבערשטן אויף ספאניש. דאס האט דער רבי געוואלט, א מענטש זאל רעדן צום אייבערשטן כי ידבר איש אל רעהו, אזוי ווי א מענטש טרעפט א גוטער חבר, קום, קום אויף א, קום אויף א וואק, לאמיר דיר פארציילן וואס אויף מיר איז דורכגעגאנגען די וואך, קום, מיר דיר פארציילן, קום, קום, לאמיר, האסט אפאר מינוט פאר מיר, קום, מ'טרעפט א גוטער חבר, קום, קום, גייט אמאל צו א חתונה, אה, מ'טרעפט א חבר פון אמאל, קום, קום, קום אינדרויסן, איך וויל דיר עפעס פארציילן. זאלסט וויסן אויף מיר איז דורכגעגאנגען אזא שווערע וואך, אזא שווערע יאר, דו מיינסט איך בין נאך אזוי ווי האסט מיך איבערגעלאזט פאר א יאר צוריק, אה, מ'טרעפט אמאל א אינגערמאן, מ'קען אים נישט פרעגן וואס טוט זיך, ווייל דו ווייסט נישט וויאזוי צו פרעגן די נעקסטע שאלה, ענטפערט ברוך השם. וויאזוי גייט, וואס מיט דיין ווייב? שוין גע'גט. איים סארי. ווייסט דא אסאך מאל קשיות, דו ווייסט נישט, היינט קענסטו שוין כמעט נישט פרעגן א אינגערמאן וואס האסט אים איבערגעלאזט אפאר יאר צוריק, האסט שוין נישט געהערט פון אים. וואס מאכן דיינע קינדער? האסט קינדער? האסט נישט קיין קינדער? ס'דא אסאך מאל, ווייסט נישט, טרעפסט אמאל איינעם דאס איז א ספק צו ס'איז א בחור צו ס'איז א אינגערמאן, נו וואס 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 וויפיל יאר צוריק האסטו געלערנט אין ישיבה, נו? האסט נאך בחורים אין דיין כיתה וואס, אסאך מאל טרעפט מען איינעם, איך געדענק נישט, לערנסט נאך ישיבה? פוי, פארשעמסט מיך, איך האב שוין חתונה געהאט אפאר יאר, בין שוין א עושר. האסט חתונה געהאט? ניין, אוי. איים סארי פאר פרעגן. ס'דא אסאך מאל מען דרייט ארום מיט א מענטש, און וואס טוט זיך? ברוך השם. און וואס נאך הערט זיך? געלויבט דער אייבערשטער. אהא. און וויאזוי גייט עס? ברוך השם. זאג מיר עפעס א ווארט, איך זאל קענען פון דעם פרעגן נאך א קשיא. איך קען נאכנישט אויספיגערן, ביסט חתונה געהאט, ביסט נאך א בחור, ביסט נאך סעפערעיט, ביסט שוין צוריק געגאנגען. און מען טרעפט אמאל א חבר, קום אין די זייט, לאמיך, איך וויל מיט דיר, איך וויל מיט דיר רעדן עפעס. און דו ווילסט וויסן וואס אויף מיר איז דורכגעגאנגען דעם יאר, אוי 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 אוי. אריין א פלאנטער, איך האב צוזאמגעבארגט געלט, איך האב געמיינט איך מאך א ביזנעס, איך האב פארלוירן, איך ווייס נישט ווי איינצושטעקן מיין פנים פאר בושה. טרעפט אמאל א חבר און הייבט ער אן פארציילן, גיסט זיך אויס די הארץ, ער פארציילט דיר, איך מיין ווייב בין אוועק געגאנגען און צוריק געגאנגען, איך בין שוין געגאנגען צו טערעפיסט און איך ווייס נישט וואס צו טון. דאס וויל דער רבי א מענטש זאל טון מיטן אייבערשטן. גיי אויף א וואק מיטן אייבערשטן, קום אויף א וואק, קום פאר אפאר מינוט אויף א שפאציר, קום, לאמיך דיר פארציילן וואס אויף מיר גייט דורך. איי וועסטו פרעגן וואס דארף מען פארציילן פאר די אייבערשטער? די אייבערשטער ווייסט אלעס וואס איז געווען, די אייבערשטער ווייסט אלעס וואס איז יעצט, די אייבערשטער ווייסט אלעס וואס גייט זיין. ס'איז נישט דיין קשיא, די זוהר הקדוש פרעגט שוין די קשיא, פרשת בא, מען זאגט עס ביי די סדר נאכט, איז דא וואס לייגן אריין דעם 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 שטיקל זוהר אין די הגדה. כי דא בתר דא לספר בשבחא דיציאת מצרים, ביי ענק זאגט מען אויך די נוסח? ואי תימא, פארוואס דארף מען פארציילן, כ'געדענק שוין נישט די לשון הזוהר, אמאי מצוה דא, פארוואס דארף מען פארציילן? די אייבערשטער ווייסט דאך אלץ וואס איז געווען, אלץ וואס גייט זיין. זאגט דער זוהר הקדוש, דער אייבערשטער האט פון דעם א נחת רוח, דער אייבערשטער וויל מען זאל רעדן צו אים, דער אייבערשטער וויל מען זאל בעטן פון אים. קענסט דאך פרעגן נאך א שטערקערע קשיא, וויאזוי קען מען בכלל בעטן דעם אייבערשטן אז דער אייבערשטער זאל מיך אויסהיילן? ווער האט דיך געמאכט קראנק? נו, אזוי וויאזוי, דער אייבערשטער האט דיך געמאכט קראנק, דער אייבערשטער וויל אזוי, ניין? ווער האט דיך געגעבן די ארעמקייט? ווער געבט ארעמקייט פאר א מענטש? ווער געבט רייכטום פאר א מענטש? ווער מאכט א מענטש ארעם? די אייבערשטער. נו ווי מעג מען מאכן תפילה? ווייל די אייבערשטער האט געזאגט א מצוות עשה, א מצוה דאורייתא, און לעבדו בכל לבבכם, וויאזוי קען מען דינען דעם אייבערשטן מיט די הארץ, זאגט די גמרא, איזו עבודה שבלב זו תפילה, א מצוות עשה דאורייתא, א מענטש זאל בעטן דעם אייבערשטן, דער זעלבער אייבערשטער וואס מאכט די צרה, ער וויל קום מוטשע מיך, בעט מיך. האסט מיך שוין געמוטשעט, מוטשע מיך נאכאמאל, בעט מיך נאכאמאל. וואס דארף איך, אלעס איז באשערט, בעט אמאל מענטש, אלעס איז באשערט. ווייסט אפשר ווילסטו קומען מאכן די סגולה פאר א חתן ווערן? אלעס איז באשערט. יא, אבער די זעלבע באשערט, די זעלבע אייבערשטער וואס זאגט אלעס איז באשערט, זאגט, בעט מיך, טו די סגולה, טו די עצה. דאס איז די מתנה וואס אונז האבן באקומען פון רעבן, אז דער מענטש זיך צוגעוויינען יעדע זאך וואס ער דארף בעטן דעם אייבערשטן, איך בין דזשעלעס אויף ענק בחורים, בפרט אויף דיר בין איך זייער דזשעלעס, איך זע א פרישער בחור קומט אריין אין ישיבה ביי דרייצן יאר, דאס הייסט ער הייבט אן זיין לעבן מיטן רעבנ'ס עצות, ווען מען זאל מיר זאגן ביי די דרייצן יאר, ווען איך וויל האבן א מגיד שיעור זאל מיך שטיין און שטופן יעדן טאג, יואליש, גיי אויף א שפאציר מיטן אייבערשטן, גיי רעד צום אייבערשטן, איך האב זיך געזוכט יעדע זאך וואס מען קען טון, ס'איז דא א ספר הנהגת הצדיקים, האסט עס געזען? קיינמאל נישט געזען ספר הנהגת הצדיקים? איך בין געשלאפן מיט דעם אלע מיינע יארן אלס בחור, נאך א הנהגה, וואס קען איך טון? לאמיר זען הנהגת הצדיקים, צוזאמגענומען, איינער געמאכט זייער א שיינע ספר, צוזאמגענומען פון אלע צדיקים זייערע הנהגות, צוואות, אה, אה, דאס קען איך טון. ער האט זיך געפירט, ער פלעגט, ער פלעגט, ער פלעגט לערנען אגדתא גמרות. אה, אקעי, דא קען איך מיך ארויפכאפן, איך פארשטיי, אגדתא גמרות קען איך טון. איך נעם א עין יעקב פרובירן צו פארשטיין אגדתא גמרות. דער צדיק האט זיך געפירט, עיקר איז להיות בשמחה. אה, אבער ער האט געפאסט משבת לשבת, אוי דאס קען איך נישט טון, ער מאכט א פינטל אין די זייט, דאס קען איך נישט טון, און ער איז געגאנגען מען זאל שטיין אין א קאלטע מקווה פאר א האלבע שעה צופרי ווען ס'איז קאלט, איך קען איך קען טון די הנהגה, די הייליגע ישמח משה, הנהגת ישמח משה, איך בין א אייניקל פון די ישמח משה, איך האב געוואלט זיין א ערליכע איד, ער זאגט אז מען זאל שטיין אין א מקווה פון קאלט וואסער במי חורב פאר א האלבע שעה, און דאס וועט זיין א תיקון פאר א מענטש וואס האט געזינדיגט, איך קען עס נישט טון, איך קען מיך נישט טובל'ן אין א קאלטע מקווה. איך קען מיך נישט טובל'ן אין א קאלטע מקווה, ס'איז געווען א ברסלב'ער חסיד, נו, פאר לעבל, פלעגט ער שטיין ביי די מקווה און ער האט געוואלט אריינגיין און און זיך טובל'ן, ס'איז געווען קאלט, פלעגט ער שרייען, פייבל, אז דו העסט אריינגיין זיך טובל'ן באקומסטו א טשאקלעט. אזוי ווי א מענטש זאגט צו פאר א קינד, אז דו העסט טון דאס און דאס באקומסטו א טשאקלעט. פאק צוזאם אלע טויס, באקומסט א באקס, וויאזוי הייסט עס, א. קויפסט א טשאקלעט באר, איז דא אזעלכע באקסעס, נו. וויאזוי הייסט א קליינע באקסעלע? א קאצקע, נו. א קאצקע? וויאזוי רופט מען א קליינע שטיקעלע טשאקלעט א באקס? א פיס אוו טשאקלעט? סא אידיש זאגט מען א קאצקע. פייוול גיי אריין! גייסט אריין אין קאלטע מקווה באקומסטו א טשאקאלאדע. ער גייט אריין איין פי ער טאנצט ארויס. אז דו העסט אריינגיין באקומסטו צוויי טשאקאלאדעס. ער האט זיך אליינס געטריט, ער האט זיך אליינס גע. דארף זיך אמאל אליינס אזוי אמאל א קינד איז זייער וואויל, אז דו העסט א גאנצע וואך גיין שלאפן צייטליך, דו העסט צוזאמפאקן די טויס, און דו העסט פאלגן איינמאל הייסן, אונז גיימער גיין מיט דיר, מ'עט דיך קויפן א אייזקריעם. נו, מ'עט דיך קויפן א אייזקריעם פאר אכציג סענט, און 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 אזא טריט, מ'גייט מ'גייט. עלטערן דארפן וויסן, מ'טאר נישט געבן פאר קינדער אלעס. טאטע מאמע וואס געבן אלעס פאר קינדער, אלעס נאך פאר קינדער, זיי זענען די גרעסטע רוצחים. גרעסטע רוצחים. איך קוק דא צו בחורים, ווער איז א געזונטע בחור? דער וואס קומט פון א שטוב וואס מ'האט אים נישט געגעבן אלעס וואס ער האט געוואלט. די קינדער זענען אויפגעוואקסן, וואס זיי האבן געוואלט האבן זיי באקומען, די קענען נישט לעבן. ווערט א קראנקע. קראנקע כאראקטער הייסט עס אין אידיש, אין ענגליש זאגט מען א קראנקע קערעקטער. הא? ספוילד ברעט, ווייל ער קען נישט, ער קען נישט לעבן. יעדע זאך וואס ער האט געוואלט, ער געוואלט, מאמי מאמי, אקעי לאמיר אים נאכגעבן. א רחמנות'דיגע מאמע, א רחמנות'דיגע טאטע, מען געבט נאך. מען קען נישט געבן, מען געבט גארנישט פאר א קינד. אלעס דארף האבן א סיבה. עס צוזאמפאקן שיין, עס פאלגן, וועסטו באקומען א גאנצע קליינע באקסעלע טשאקלעד. דארף צוויי! ביי אונז אינדערהיים ווייסן שוין די קינדער, יעדע מאל מען דארף דאפלט, באקומט מען האלב וואס מען האט געזאגט פון אנפאנג. טאטי האט געזאגט דו גייסט באקומען א א א כך וכך אייסעס, אייזקרים, איך דארף נאך! ניין, אקעי, מען גייט אראפנעמען יעצט א האלבע. אזוי לערנען זיך אויס קינדער אז מען, נישט וואס ער דארף און וואס ער וויל דאס באקומט ער. מען וואקסט אויס געזונטע קינדער. דאס איז א טעות פון עלטערן, עלטערן וואס געבן נאך אלעס פאר קינדער, מען געבט זיך אינמיטן א זען מיט א בער, א בחור פון פופצן יאר, פון אכצן יאר, דעמאלטס קען מען שוין נישט מחנך זיין, דעמאלטס קען מען שוין, מען פרעגט, און די עלטערן פרעגן, אונז געבן מיר אלעס נאך פאר די קינדער, און זיי זענען מחוצפים. דעם זעלבן סעיאינג כאפסטו צאם די קשיא מיטן תירוץ. זאג עס אן די נוסח פון די קשיא. אונז געבן מיר אלעס פאר די קינדער און זענען מחוצפים. אונז געבן מיר אלעס פאר די קינדער, נישט פארוואס זענען זיי מחוצפים, וועגן דעם זענען זיי מחוצפים. מען דארף מחנך זיין קינדער. ער פלעגט שטיין צופרי ביי די מקווה, ביי א קאלטע מקווה. פייוול! גייסט דיך טובל'ען אין מקווה? באקומסט א גאנצע טשאקאלאדע, א גאנצע קעסטעלע. פרובירט אריינצוגיין, ער קען נאך אלץ נישט אריינגיין. צוויי. דריי! אים א שפרינג אריין, פאר דריי שטיקלעך טשאקלעטס וועל איך מיר גיין טובל'ן א קאלטע מקווה. ער האט זיך געטובל'ט. דו קענסט שטיין אין א קאלטע מקווה? דו קענסט שטיין אין א קאלטע מקווה א האלבע שעה? וואס יא? א האלבע שעה? א פריזן? יא. וואס רעדסטו? אינמיטן ווינטער א קאלטע מקווה? דו ווייסט דו ווייסט נישט וואס איז מיט דיר? וואס? דו ביסט נישט ביי זיך, ס'נישט דא א קאלטע מקווה! קען נישט גיין א קאלטע מקווה, וואס איז מיט דיר? ערלעדיג, קום איך וועל דיך אנגיסן מארגן אויפן גאס מיט א קאלטן באטל וואסער, וואס איז פאר נארישקייטן? אקעי, נו. וואס האב איך געמיינט ארויסצוברענגען? מען ליינט הנהגות הצדיקים. אזא הנהגה פון דער צדיק האט נישט געגעסן משבת לשבת. דער צדיק האט געפאסט. דער צדיק האט זיך געלאזט אויסציפן. א בחור קוקט דאס צו, ווי קען איך דאס נאכמאכן? אבער דו ביסט אריינגעקומען אין ישיבה, איך בין דזשעלעס אויף דיר. ווייל דו הייבסט אן דיין לעבן מיטן רעבן. דער רבי זאגט פאסט נישט, עס. דער רבי זאגט גיי נישט אין קאלטע מקווה, היינט דא ווארעמע מקווה'ס, גיי אין א ווארעמע מקווה צופרי. גיי אין א ווארעמע מקווה, שלאף אין א בעט, שלאף וויפיל קישענעס שלאפסטו? איינס, צוויי, דריי, וויפיל דו דארפסט, וויפיל ס'איז דיר באקוועם, שלאף. אבער ווייסט, קוק אהער, פאר דו גייסט שלאפן, גרייט זיך אן נעגל וואסער. דאס איז א הנהגה פון דער רבי. נישט שלאף אויף די ערד. ניין, שלאף אין א געהעריגע בעט, פאר דו גייסט שלאפן, ליין קרישמע. ליינסט קרישמע פאר דו גייסט שלאפן? וואסערע קרישמע ליינסטו? קרישמע של אריזל? אה, מחיה, א בחור פון דרייצן יאר ליינט קרישמע של אריזל. דו ווייסט קרישמע של אריזל? ליינסט קרישמע של אריזל? האסט נישט קיין קרישמע ליינען? וואס? רבי נתן שרייבט, איז דעם מוהרא"ש שרייבט אין הקדמה פאר פאר די קרישמע של של המיטה, רבי נתן שרייבט ווער ס'זאגט דאס פארן גיין שלאפן, דער אייבערשטער איז אים מוחל אלע עבירות, אפילו ער האט געזינדיגט אין פגם הברית, אפילו ער ליגט נעבעך איז אראפגעפאלן נעבעך אין אלע שמוץ, פאר ער גייט שלאפן זיך מתוודה, אשמנו, בגדנו, גזלנו, דבר נדופי, שטילערהייט ביי זיך אינדערהיים, ער ליינט קרישמע, דער אייבערשטער איז אים מוחל אויף אלע עבירות. הייבסט אן דיין לעבן מיטן רעבן, בפרט מיט די הנהגה פון התבודדות, אז דו רעדסט צום אייבערשטן, שטייסט אויף צופרי, קענסט רעדן צום אייבערשטן, גייסט ארויס פון דיין הויז ביז די מקווה, בעט דעם אייבערשטן וואס דו דארפסט, היינט זאל איך האבן א פרייליכע טאג, היינט זאל איך האבן א גוטן טאג, היינט זאל איך זיין פרייליך, און היינט זאל איך קיינעם נישט טשעפענען, קיינער זאל מיך נישט טשעפענען, יעצט האסטו שוין נאך א זאך צו בעטן, האסט דיך נעכטן אויסגעגליטשט, באשעפער העלף איך זאל מיך נישט אויסגליטשן, העלף ארויס אלע אידן זאלן זיך נישט אויסגליטשן, העלף ארויס מיין פיס זאל נישט וויי טון. א מענטש וואקט, ער בעט דעם אייבערשטן יעדע זאך, וואס ער זעט, וואס ער, וואס ער, וואס ס'פאלט אים ביי, בעט ער דעם אייבערשטן. קומסט אן אין מקווה, אה, מ'איז זוכה, מ'גייט אין מקווה צופרי, און מ'טובל'ט זיך פאר'ן אייבערשטן, נאך א טבילה, נאך א טבילה, מ'בעט, ס'איז כדאי, בחורים, מ'מעג, מ'מעג מתפלל זיין אין מקווה. מ'גייט צום וואנט, בצניעות, שטילערהייט, באשעפער העלף מיך איך זאל האבן היינט, היינט הייליגע אויגן. און מ'טונקט זיך איין, היינט באשעפער העלף, היינט זאל איך קיינעם נישט טשעפענען. נאך א טבילה. נו. שמעקט דיך נישט די מקווה וואסער? נעם א שאוער נאכדעם. איך גיי אין שאוער נאכן מקווה. מעג גיין אין שאוער. וואסערע זייף? דאס שמעקט דאך נישט די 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 כשר'ע קליינע שטיקעלעך זייף וואס מ'געט אין מקווה וואס מאכט מער שמוציג. שוין, נעם זיך א לאקער דארט, לייג אריין א גוטן זייף מיט א גוטע שעמפו מיט א גוטע באדי וואש מיט א. נו? וואס? דיאו פאר דיאודערענט נאך אין שאוער איז דא זייף, שעמפו, קאנדישאנער, באדי וואש, כ'ווייס נישט וואס איז דא צו וואשן אבער אלעס וואס נאך און נאך און נאך אלע סארטן יעצט נו וואס נאך? יעצט דיאודערענט זאלסט נישט זאלסט נישט שוויצן. און שוין. נו, זאלסט האלטן דארט א בראש אויכעט פאר דיין פיאות, זיך שיין מאכן דיין פיאות, זה קלי ואנוהו, אבער איך האב זיך גע'טובל'ט. איך האב זיך גע'טובל'ט. איך פרעג א אינגערמאן וואו ביסטו געפארן וועקעישן? זאגט ער ער איז געפארן אויף שווייץ. זאג איך אים וואס איז דא נישט דא וואס אין שווייץ איז דא? שווייץ? שווייץ? איך באקום א האט טאב. קיינמאל נישט געהערט וואס איז דאס? איך בין שוין 35 יאר, איך האב קיינמאל נישט געהערט וואס וואס איז דאס? וואסערע זאך פעלט מיר אין לעבן וואס איך האב נישט? בין איך קיינמאל נישט געווען אין שווייץ, שוין געווען, איך האב געמאכט א סטאפ אויפן וועג צום עיר צו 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 אומאן אין עירפארט, וואס האב איך פארפאסט? זאגט ער מיר וואס הייסט א האט טאב אויפן פארטש? זאג איך וואס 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 איז דאס? איך קען נישט קיין ענגליש. זאגט ער מיר באקומסט אזא א הייסע טאפ. בריעדיגע וואסער, איך נו, און מען גייט אריין אין דעם, נו, וואס הייסט, אינדרויסן איז קאלט, דיין קאפ איז פון אינדרויסן, דיין גאנצע גוף איז אינעווענדיג, אינדרויסן ס'שנייט, און זאג איך אים דאס וויפיל צאלסטו פאר דעם, וואס קאסט דיך עס? ס'קאסט אים זייער אסאך געלט, איינמאל א יאר קען ער סך הכל גיין, זאג איך אים איך האב דאך עס יעדע צופרי פאר קארגע 15 דאלער. איך האב דאך א האט טאב. ס'איז נישט אזא פענסי ווארט, הייסט מקווה. איך האב א גוטע הייסע מקווה לעבן מיין הויז. ס'איז שטיל צופרי, קיינער נישט דארט, ס'איז פרייוועט, ממש מיין אייגענע. איך קען אריינגיין אהין, און איך האלט די קאפ פון אינדרויסן, איך בייג זיך אזוי איין, ס'איז א מחיה. זאגט ער מיר טאקע, ער האט קיינמאל נישט געטראכט פון דעם. זאג איך אים שוין, דו דארפסט פארן ביז שווייץ צו וויסן אז די אוצר ליגט ביי דיר. קענסט די מעשה מיטן רעבן? דער רבי האט פארציילט אז ס'איז געווען א איד האט גע'חלומ'ט אז אין שווייץ איז דא א אוצר אונטערן אונטערן גריב, אונטערן ברידזש, און און שוין, ער זאגט פאר זיין ווייב און קינדער ער פארט אויף שווייץ, ער גייט געוואר ווערן אז דארט איז דא א אוצר, ער גייט אויפגראבן דעם ברידזש און ער גייט אהיים ברענגען די אוצר. ער איז געפארן אויף שווייץ, ער קומט אן אהין, האט געוואלט אנהייבן גראבן, זעט ער אז דא דרייט זיך ארום א פאליס, האט ער מורא געהאט אז מ'וועט אים ארעסטירן אז ער הייבט אן גראבן דא אפשר וועט ער דא איינווארפן דעם ברידזש, ער האט געטראכט ער גייט ווארטן ווילאנג די פאליס גייט אוועק, ער ווארט נאך א טאג נאך א טאג, די פאליס דרייט זיך ארום דארט, האט ער געטראכט ער וועט מאכן א דיעל מיט אים, ער וועט אים גיין זאגן אז ער וויל דא נישט צוווארפן דעם ברידזש, ער האט גע'חלומ'ט פשוט, ער קומט פון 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 א ווייטע מדינה, ער האט גע'חלומ'ט אז דא איז דא א אוצר, גייט ער עס אויפגראבן, מ'וועט זיך צוטיילן חצי חצי. ער זאגט פארן פאליס אפיסער, וואס טוט זיך, א גוטן, איך קום צו פארן, וואס ווילסטו? איך גיי דא אויפגראבן, איך האב גע'חלומ'ט אז ס'דא דא א אוצר. ער הייבט אן לאכן פון אים. זאגט ער, נאר א איד קען אזא זאך טון. וועגן א חלום קומען צו פארן פון א צווייטע מדינה, א חלום גייסטו דא גראבן? זאגט ער, דו ווייסט איך האב געהאט א אינטערעסאנטע חלום די נאכט, אז אין די מדינה וואו דו קומסט, די שטאט וואו דו קומסט, דארט, אויף דיין גאס, דארט איז דא א אוצר. דארט איז דא א א א א נו א אוצר. ווייסטו וואס א אוצר איז? א פארמעגן. און ער הערט אויס דאס איז ממש זיין גאס ווי ער וואוינט, ער האט געטראכט ער פארט אהיים. קומט ער אן אהין, ער גראבט אויף און ער האט געטראפן דעם אוצר דארט. האט דער רבי געזאגט ער האט געדארפט פארן ביז אהין צו געוואר ווערן אז די אוצר איז ביי אים. וואס איז א מקווה צופרי? איז דא א בעסערע זאך ווי א מקווה אנצוהייבן דעם טאג מיט א פיינע מקווה? וואס איז? קוקסט עס אן ס'איז א פרומע זאך. איך בין נישט קיין פרומער. איך בין א באם. נו, נעם. ווייסט דא באמעס וואס גייען אין מקווה זענען זיך מחיה מיט די מקווה. ס'איז א בלאקעדזש ביי א בחור אין קאפ. וואס א באם טוט דאס טו איך. אויב א באם טוט עס, טו איך עס. ער ווייסט נישט וואס זיין חיות איז זאגן. מ'קען נישט אוועקלויפן. א איד בלייבט א איד. וואס דו וועסט טון, בלייבסט א איד. דו ווייסט דער גוי מאכט נישט קיין חילוק צו איינער האט פאות צו איינער האט נישט קיין פאות. ביי א גוי, א גוי האט פיינט יעדע איד. נאך פארקערט, ווען ס'קומט א צרה חס ושלום, דו ווייסט וועם האט וועם האט מען די ערשטע אויסגעהארגעט ביי די צווייטע וועלט מלחמה? וועמען? די אידן, אוודאי אידן, אבער וואסערע אידן האט מען גענומען? וועמען? אידן וואס האבן נישט געהאלטן קיין אידישקייט, די האבן די ערשטע, ליין, ס'איז א מצוה צו ליינען בוקס פון די צווייטע וועלט קריג, מוהרא"ש האט געהייסן אז יעדער דארף עס ליינען, מען דארף פארן צו די מוזיעם זען וואס גוים טוען, ווייל בחורים היינט ער וויל אויסקוקן ווי א גוי, ער מאכט זיך האר ווי, וועם ווילסטו געפעלן? אים? ער וויל דיך הרג'נען. וועם ווילסטו געפעלן? דו וועם ווילסטו געפעלן? זאג מיר, נו? ער וויל דיך הרג'ן אפילו ער שמייכלט צו דיר. וויאזוי הייסט עס? דיין טיטשער וואס לערנט דיך אויס באקסן? וויאזוי הייסט עס? א סטראקטער? וויאזוי הייסט עס? סטראקטער? דער סטראקטער וואס שמייכלט צו דיר, ער לערנט דיך אויס באקסן, ער ער ווישט איין זאך, ער קען דיך צוטרעטן. ער מאכט נאר יעצט אפאר דאלער, ער האט ס'דא א גאווערמענט, ס'דא פאליציי, געט ער אכטונג, שמייכלט, העי וואטס אפ? ער, יעדע גוי וויל הרג'נען יעדע איד. ס'דא חסידי אומות העולם, אבער אזוי זאגט רבי שמעון בר יוחאי, הלכה בידוע שעשו שונא ליעקב. פארוואס זאלסטו אים וועלן נאכמאכן? פארוואס זאלסטו אים וועלן נאכמאכן? פארוואס זאלסטו וועלן נאכמאכן דעם גוי? ווען ער איז אריינגעקומען, ער איז געווארן די פרעזידענט אין דייטשלאנד, די ימח שמו'ניק, היטלער ימח שמו, קודם האט מען גענומען אלע אידן, זיי האבן געשריגן אונז זעמיר נישט קיין אידן, שוין דריי דורות זעמיר נישט קיין אידן, מ'האט חתונה געהאט מיט גוי'טעס, זיך אויסגעמישט, דו ביסט א איד! שפעטער איז מען געגאנגען צו די ערליכע אידן, קודם האט מען גענומען אלע וואס האבן געשריגן, אונז זעמיר נישט קיין אידן! אזוי האבן זיי געשריגן, זאגט מען דו ביסט א איד, א איד בלייבט א איד, א נאז, ער האט אויפגעשטעלט ריזיגע סיינס, מען קען זען אויף א פנים ווער ס'איז א איד, אן קיין פאות, אן קיין בארד, א אידישע נאז, מען קען עס היינט, די קאפיס פון דעם, אלעס איז דא, א גאנצן בילד מיט מיט אלע נעזער, אלע סארט אידישע נעזער, מיט מען האט געמאכט מיט צענטימעטער, אויב ס'איז מער ברייטער, דאס איז א אידישע נאז, דאס איז א אידישע נאז, האסט קיינמאל געזען, האסט אמאל געזען די פיקטשער? דאס איז א אידישע נאז, מען האט געזען א איד. געשאסן, געשאסן, געהארגעט, קום אריין אין קאלעך אויוון. איז וועם ווילסטו, וועם ווילסטו געפעלן? וועם ווילסטו נאכטאנצן? אה, איך וויל נאכטאנצן איינעם. איך פריי מיך מיט מיין פאות, איך פריי מיך מיט מיין בארד. וואס זאל איך, וואס זאל איך גיין נאכלויפן איינעם פון וועם איך קען נישט, אים וועלן געפעלן? דאס איז מיין לעבן, דאס איז מיין עתיד. איז איך קוק אן א בחור וואס קומט אריין אין ישיבה און ער הייבט אן, נעמסט א מחבר רמ"א יעדן טאג ביים דאווענען מיט די תפילין, דער רבי האט געוואלט אז מען זאל לערנען שלחן ערוך יעדן טאג א סעיף שלחן ערוך, א מחיה צו זען יונגע בחורים זיי קומען אריין אין ישיבה, קודם לייגט ער צוויי פאר תפילין אזוי ווי דער רבי האט געוואלט, דער רבי האט געוואלט אז מען זאל לייגן רש"י און מען זאל לייגן רבינו תם, נו, אמאל איז געווען דא בחורים וואס האבן נישט געהאט קיין אייגענע רבינו תם, פלעגן זיי מיר קומען פרעגן, ראש ישיבה איך קען בארגן די ראש ישיבה'ס רבינו תם? איך וויל אנטון, איך וויל אנטון רבינו תם, דער רבי זאגט אז מען דארף לייגן רבינו תם. דער רבי זאגט אז, רבי נתן זאגט אין ליקוטי הלכות אז היינט איז אזא שטארקע יצר הרע, דארף האבן ביידע תפילין צו קענען מכניע זיין דעם דעם יצר הרע פון פגם הברית. שוין, נעם איך נאכדעם א מחבר רמ"א, איך לערן אביסל שלחן ערוך. יעצט נעם איך א חומש און איך בין מעביר סדרה. א מורא'דיגע זאך, איך הייב אן פון זונטאג, יא יואליש, איך הייב אן פון זונטאג, און נאכדעם נעם איך א משניות, איך זאג פרקים משניות, איך ווייס דאס וועל איך מיטנעמען, דאס בלייבט, דאס בלייבט פון מיר, נאכדעם נעם איך א גמרא, וואויל זענען אלע בחורים וואס האבן זיך א שיעור אין ש"ס, זיי גייען כסדרן א בלאט נאך א בלאט, אז דו קענסט נישט האבן דיין אייגענע שיעור, לערן כאטשיג דעם דף, דף היומי, דעם דף גמרא וואס גאנץ כלל ישראל לערנט. ס'האט נישט צוטון מיט קיין ציונות, ס'האט נישט צוטון מיט אגודת ישראל. דו רעדסט זיך נאך איין דו ביסט א ציוני, דו לערנסט דעם, אה, איך בין א באם, איך לערן דף היומי. איך בין אוועק געגאנגען, ס'איז אמאל אריינגעקומען א בחור אין א רעסטוראנט, ער האט געוואלט זיך אויפרייסן. ער וויל זיין א באם. ער ווייסט נישט וויאזוי מ'איז א באם. איין זאך געדענקט ער פון חדר, אז א גיד הנשה טאר מען נישט עסן. סאו ער גייט צו די רעדזש ער גייט צו דעם צו דעם צו דעם גוי'אישן געשעפט, גיב מיר א פיס אוו גיד הנשה. וואט? א גיד הנשה? איי ניד א פיס אוו גיד הנשה. וואס איז שלעכט מיט א פלעין שטיקל פלייש? ניין, איך גיי עסן גיד הנשה. וואס איז גיד הנשה? וואס איז דא מ'דארף איך וואלט ווען געוואלט מאכן א שיעור הלכות באמעס. ניין, איך זע א בחור ער קייט גאם מיטן תפילין, זאג איך אים וואס? אויב דו ווילסט דיך אויפרייסן, מ'האט דיך נישט געלאזט עסן קיין גאם, און דו ווילסט יעצט עסן 24 שעה גאם, פיין, אבער יעצט טו אן תפילין, נעם ארויס די גאם, ווייסט, דו רעדסט זיך יעצט צום אייבערשטן, יעצט, יעצט, יעצט בשעת'ן דאווענען, שפיי אויס די גאם, קלעב עס נישט ארום אונטערן טיש, איך דארף נישט גיין שטיין און שיילן אלע טישן דא פון וואו דו זיצט, און און טרעפן דיין, דיין, דיין באבל גאם, דיין גאם וואס קלעבט אונטן, אדער אונטער א משניות. ס'קלעבט שטארק צום טיש, דער בחור וויל פאקן די ספרים. ער זעט ער זעט אז ס'קלעבט מיט א שטיקל גאם, פיין, מ'גייט יעצט דאווענען, לייג עס אין די זייט, פיין, איך בין א באם, אקעי, איך קיי גאם, פיין, קיי גאם א גאנצן טאג, ס'קומט צום דאווענען, איך וויל אויסלערנען הלכות באמעס, סתם אזוי, קיי גאם, גיי מיט א שיפן קאפל, ס'גארנישט, זייער געשמאק, מאך עס אביסל שיף, אויסקוקן אביסל געשמאק, גיי מיט א שיפן הוט, נישט צו באמיש, מאך עס אזוי. אזוי אזוי קוק אזוי ביסט נאך א בחור אין ישיבה אבער שוין אזוי פיין ביסט אינגאנצן דו האסט דיין הוט ערלעדיגט אבער קום אין שול קום דאווענען קום דאווענען קום לייגן תפילין ניין איך לייג נישט קיין תפילין איך בין א באם וואס איז לייג תפילין זיי א באם און לייג תפילין מען קען זיין א באם מיט לייגן תפילין, מען קען נישט זיין א באם יענקי און לייגן תפילין? הא? ניין איך בין נישט קיין פרומע, דו וועסט מיך נישט פארנארן דא מיט דיינע פרומקייטן, און ערלעדיגט. ווי קומט אריין פרומקייטן דא? מען דארף לייגן תפילין, תפילין דאס איז די לעבן פון א מענטש, תפילין דאס איז די לעבן פון א מענטש. ווען ביסטו אויפגעשטאנען? ביסט אויפגעשטאנען שפעט? איך מוז לייגן תפילין, איך מוז לייגן תפילין. ווינטער טאקע איז א גרויסע סכנה, ס'דא זייער אסאך בחורים וואס לייגן נישט קיין תפילין ווינטער. כ'קען נישט בחורים וואס ווילן שוין נישט לייגן. ער וויל נאך לייגן אבער איז אויפגעשטאנען פינף אזייגער, פינף אזייגער קען מען שוין נישט לייגן קיין תפילין. שוין נאכט. האסט פארפאסט תפילין. נו, די ערשטע זאך דו שטייסט אויף, קוק אויפן זייגער, לאמיך לויפן כאפן א תפילין, איך קען נישט יעצט פארן אין וויליאמסבורג, איך קען נישט פארן אויף בארא פארק, איך מוז לייגן תפילין, מיין אידישקייט מיין לעבן איז איינגעשטעקט. אזוי ווי א מענטש איז א הארץ ליידענדער, ער מוז אייננעמען זיין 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 פילעכל, זיין טאבלעט, זיין זיין מעדעצין. ער קען נישט יעצט באלד, איך וועל שוין טרעפן באלד אין וויליאמסבורג אין ישיבה, איך וועל אנקומען אפאר שעה ארום וועל איך טרעפן דארט פילן. די ערשטע זאך צופרי, איך מוז אנטון מיין תפילין, אויפגעשטאנען שפעט, די ערשטע זאך דארף איך אנטון תפילין, דארף אריינגיין אין שול לייגן תפילין, א מענטש איז זוכה ער קומט אין בית מדרש ער טוט אן און ער דאווענט שחרית מנחה מעריב, די גרעסטע זאך וואס קען זיין אויבן אין הימל, אויבן ווערט אזא רעש אזא שמחה, מען זעט א בחור א יונגערמאן קומט אריין אין בית מדרש און ער דאווענט שחרית מנחה מעריב, איך ווייס אז ס'איז שווער, איך ווייס דו האסט א נסיון. עס קומט ביינאכט, דו קומסט אהיים, האסט געגעסן סאפער, טראכסט, אוי, איך זאל מיך יעצט גיין ארויסשלעפן, איך זאל מיך יעצט גיין ארויס, וואו זאל איך מיך גיין יעצט שלעפן? וואו זאלסטו דיך גיין שלעפן? דאס איז מיין לעבן, דאס איז מיין אידישקייט, שחרית מנחה מעריב, אמת ס'איז שווער, ניין? ער מאכט א דזשאוק, וואו האסטו געדאווענט? ביים כותל. א כותל מיינט א וואנט, איך האב געדאווענט ביים כותל אינדערהיים. קודם כל ווייס איך נישט וואס דאווענט אינדערהיים בכלל, ווייל אינדערהיים, כ'וויל נישט זאגן דעם סטעיטמענט, אינדערהיים דאווענט מען נישט. א בחור שטייט אויף שפעט זאגט מען וואו האסטו געדאווענט היינט? ענטפערסט מיר באבוב, ענטפערסט מיר שומר שבת, ענטפערסט מיר פאפא, קען זיין האסט געדאווענט אינדערהיים, אינדערהיים האסטו אנגעטון תפילין, אזוי שמע ישראל, כאפט א טשאקלעד און שוין מיט א קאפי שוין אויסגעטון, אן די הויזן נאך. אן די הויזן. ווייל איינמאל מ'טוט זיך אן די הויזן גיי איך שוין אין שיעור. ער גייט נאך ארום אזוי מיט די גאטשעס און מיט די און דאס איז שוין א ערליכער. ער טוט אן תפילין. גיי אין שול, דאווענען דארף, אין דעם שטייט אין שלחן ערוך, שטייט אז אפילו א מענטש האט נישט קיין מנין, לאמיר זאגן איך וואוין אין א קאנטרי, מ'האט שוין אפגעדאווענט, ס'איז נאר דא איין מנין, לאמיר זאגן איך וואוין אין א קליינע שטעטעלע, איך ווייס קרית יואל, ווען איז די שפעטסטע מנין, חיים יואל? צענע? צענע איז שוין שטיל, שוין נישטא קיין גראסעריס, ניין? כ'הער נישט. ס'דא שפעטער? לאמיר זאגן אפילו שחרית, לאמיר זאגן ס'איז שפעט. דאווען נישט אינדערהיים, גיי אין א שול, טרעף א ליידיגע שול, גיי אריין, טו אן תפילין דארט. אזוי נעם א סידור, דאווען, דאווען פאר די אייבערשטער, בעט די אייבערשטער באשעפער, איך וויל נישט פארשלאפן, איך וויל אויפשטיין פרי. דאס איז די מתנה וואס דער רבי האט אונז געגעבן, יואליש. דער רבי האט אונז אויסגעלערנט רעדן צום אייבערשטן. וואס זאל איך רעדן צום אייבערשטן? וואס ס'ליגט מיר אויפן הארץ. דו ווייסט אז נישט אלעס קען מען פארציילן פאר מענטשן. יעדער מענטש האט זאכן וואס ער קען נישט פארציילן פאר א צווייטן. אפילו דו, וואס דו ביסט זייער א אפענער מענטש, און אלעס וועסטו שערן, דיין גאנצע לעבן, דיינע ווייטאגן, דיינע דיינע סערדזשעריס, דיינע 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 וואס איז נאר געווען, איז אויך דא זאכן וואס ליבא לפומא לא גליא, מליבא לפ יא? כ'זאג עס גוט? יא? אזוי שטייט ביי די גאולה, לי אז די אייבערשטער האט נישט ארויסגעזאגט ווען די די גאולה גייט זיין, פונעם פונעם מויל ביזן הארץ ס'גייט נישט, מ'האט נישט מ'זאגט עס נישט ארויס, ליבא לפומא לא גליא, ס'גייט נישט ארויס אויפן מויל, יא? כ'זאג גוט? זאגסט דאך אלעס, פארציילן דיין גאנצע אויף וויי ווי מ'האט דיך פארשעמט, און ווער האט דיך פארשעמט, און מ'זיצט קופקעס אין קעמפ ביינאכט, גייט שוין אין קעמפ באלד. געדענקסט ווען מ'איז געווען אין קעמפ? מ'פארט שוין אין קעמפ, נאך אביסל גייט מען אין קעמפ, יעצט זעצן א מיטינג מיט די הנהלה ווי מ'גייט די יאר אין קעמפ, יעצט. וואס? אויב דו ווילסט. אז דו ווילסט שטארק מ'זאל צוריק גיין אויף די זעלבן פלאץ זאל מען צוריק גיין. ווענדט זיך אין דיר. און פלעגט זיצן ביינאכט אין קעמפ און ער פלעגט פארציילן זיינע מעשות און דער מלמד האט אים ארויסגעווארפן און דעם דעם האט ער צוריק געזאגט און דעם האט ער אזוי געזאגט אבער ערגעץ איז דא א צימערל וואס מען קען נישט פארציילן פאר מענטשן און אפילו ווען א מענטש טרינקט זיך אן א מענטש איז טויט שיכור גלייב איך אז ס'דא זאכן וואס ס'קען נישט ארויסגיין פון מויל. אלעס גייט ארויס ווען א מענטש ווערט שיכור? נעבעך א בחור איז געווען אזוי וואס? ס'שטייט אזוי איך איינער קומט מיר זאגן רחמנא לצלן איינער האט זיך אנגעטרינקען און האט אים אויסגעבראכן זיין הארץ. און ער ווייסט ניטאמאל אז ער האט אים עס פארציילט, ווייל נעקסטן טאג האט ער זיך נישט געשעמט פון אים, ער זאגט אים רחמנא לצלן וואס ער האט געטון, אוי איך קען עס נישט איבערזאגן דא אין בית מדרש, עס איז שחלים אין וויסטן חלום, אבער ער איז געווען אזוי שיכור, געווען נישט ביי זיך, ווייל אויב וואלט ער געווען ביי זיך וואלט ער דאך געדענקט, וואלט ער דאך נעקסטן טאג זיך געפלאמט פאר בושה. מיט דעם אלעם האלט איך אז נאך אלץ דא זאכן וואס א מענטש קען נישט פארציילן. און דאס שטערט, ס'עסט אינעווענדיג, ס'עסט אינעווענדיג, ווען א מענטש ווייסט די זאך פון התבודדות, נישט ער טראכט, נישט ער זיצט אזוי, הייבט אן זאגן, זאגן, רבונו של עולם, רבונו של עולם, איך שעם מיך פון מענטשן, איך קען נישט פארציילן פאר קיינעם, צו וועם זאל איך גיין, איך מוז מיר ארויסנעמען פון מיין פראבלעם, דו מוזט מיר ארויסנעמען פון מיין פלאנטער, העלף מיך, העלף מיך, און מען זאגט, מען טוט זיך אויס, מען טוט זיך אויס, נישט מען טוט זיך אויס. מען טוט זיך אויס די העמד, מען עפנט זיך אויף אזוי, מען פארציילט, מען פארציילט, נאך טיפער, נאך טיפער, נאך טיפער, ביז מען פילט מען קען שוין נישט, מען ווערט רויט, מען ווערט רויט פארן אייבערשטן. א מענטש, דער רבי האט אמאל געפרעגט רבי נתן, ווערסטו רויט ווען דו רעדסט צום אייבערשטן? ווערסטו ריץ רויט ווען דו, ווען דו, ווען דו רעדסט צום אייבערשטן? אבער ווען א מענטש זאגט עס ארויס, אה, ער שלעפט שוין נישט קיין בארג, ער שלעפט שוין נישט קיין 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 עבר, קיין פעסט, קיין אלטע זאכן. יעדע מאל א מענטש קומט, איך מוז דיר פארציילן וואס איך האב געהאט. פארצייל נישט, פארצייל נישט. לאמיר אנהייבן פון דאס ניי, פארצייל פאר די אייבערשטער, יא אבער ס'ליגט אינעווענדיג, הער מיך נאר אויס פאר 2 מינוט. וואס דארפסטו מיר פארציילן? דו וועסט מיר פארציילן וואס דו ביסט דורכגעגאנגען? נאך וועסט דיך שעמען מארגן פון מיר. מוהרא"ש האט מיר געזאגט, לאז נישט רעדן פריוואט צו דיר, ווייל די נעקסטן טאג וועט ער זיך שעמען פון דיר, און נעקסטע וואך וועט ער דיך שוין בארעדן, און נאכדעם איז געענדיגט. נישט וועלן קומען דא אין ישיבה, איינער ווייסט ווער איך בין? איך שטעל זיך אהער ווי א חשוב'ע אינגערמאן, איך שטעל זיך אהער ווי א חשוב'ע בחור, איינער ווייסט ווער איך בין? ער קען מיר דאך נישט הרג'נען מיין לעבן. איך וועל אויסדרייען דעם דאטשיק, איך וועל אויסדרייען דעם הוט. דו ביסט א ש. דאס איז די סיבה פארוואס א מענטש געבט זיך אפ מיט דיר און ער הייבט דיך אויף, פארוואס הייבסטו עפעס אן נאכדעם רעדן אויף אים? פארוואס הייבסטו אן רעדן אויף אים? האסט אמאל געטראכט פון דעם? וואס איז די פסיכאלאגיע פון דעם? וואס איז די שכל פון דעם? פארוואס? ווייל דו הייסט דו האסט נאך, אה, וואס הייסט? דו ווייסט די סוד? איי וואס איך וועל דיך גיין פארראטן, איך וועל דיך גיין בארעדן, איך וועל גיין פארציילן ווער דו ביסט? וואס אז דו וועסט אנהייבן רעדן אויף מיר, פיין, זאלסטו וויסן קען איך רעדן אויף דיר. אבער סתם אזוי אז איך האב דיך געהאלפן, איך האב דיר, האסט מיר פארציילט וואס איז דורכגעגאנגען אויף דיין לעבן, און איך האב דיר געגעבן עצות, הייב אן זאגן משניות און הייב אן רעדן צום אייבערשטן, וואס? איך גיי פארציילן פאר יעדן, רבותי, דער האט געטון דאס, וואס? הייבסט אן רעדן, זאלסטו וויסן, איך וועל פארציילן פאר יעדן איינעם ווער דו ביסט, יעדער וועט וויסן ווער דו ביסט. דא געווען איינער וואס האט געמאכט א גאנצן שטינק אויף די ישיבה, אוי, דו געדענקסט דאס? ער איז געווען פון די גרעסטע עסקנים וואס האבן געפירט די מערכה קעגן די ישיבה. יעדער בחור וואס איז אריינגעקומען, האט ער געמאכט א מערכה און געגאנגען צו די עלטערן ארויסנעמען, פיין. האט מיר מוהרא"ש געזאגט, זאלסט וויסן ווער ער איז, ער איז געווען ביי מיר אלס בחור, און וואס א גוי טוט נישט, איך וויל נישט דא רעדן, איך וויל נישט רעדן פאר ענק, דעמאלטס האב איך עס גערעדט, קענסט אויפזוכן די ערשטע דרשות, עס אויפזוכן. יא, ס'איז נאך דא אויף, כ'האב עס ארויפגעלייגט דעמאלטס אויף יוטוב, א זייער א שארפע דרשה. מוהרא"ש זאגט מיר וואס א גוי טוט נישט, האט ער געטון נעבעך אלס בחור, וואס א גוי טוט נישט. א קראנקע מענטש, ער איז געווארן א עסקן א מחנך, און ער גייט העלפן בחורים, און ער גייט שור מאכן אז בחורים קומען נישט אן, חס ושלום דא, מ'קען פארכאפט ווערן, דאס הייסט, ער וועט אנהייבן זאגן משניות, ער וועט אנהייבן זאגן גמרא, ער וועט אנהייבן רעדן צו די אייבערשטער. דו ביסט, לאמיר זען, דו ביסט שוין, יא, דיין זון קענסטו שוין שיקן צו אים, יא, ער האט שוין אראפגענומען די בארד און פאות, ער איז שוין הויעך הויעך אויף סחורה, שיק אים צו ראטה. יא, וואס קען איך טון? וואס קען ראטה טון? וואס קען איך טון? וואס קען איך טון מיט א בחור וואס איז אויף דאופ? איך בין נישט קיין פראפעשענעל, איך בין נישט קיין professional help וואס איך, וואס קען איך טון מיט א בחור וואס איז אויף דאופ? דאס ברענגט מען מיר היינט, דאס זאגן די עסקנים, יא, נעם א בחור וואס יעדער, אבער ווילאנג דער בחור איז נאך גוט, און ווילאנג דער בחור גייט נאך מיטן הוט און רעקל אבער ס'קאכט אין אים, איך האב נישט קיין כח צו זיצן 12 שעה א טאג אין ישיבה, לאמיך גיין א פלאץ וואס מען לאזט מיך דאווענען, לערנען אביסל, איך וויל זיין א ערליכע איד. ניין! ביסט פארכאפט ווערן דארט? איינמאל ער האט שוין אראפגענומען בארד און פאות, אפשר קענסטו רעדן צו מיין זון? מענטשן שטעלן מיך אפ, נעכטן האסטו געזאגט פאר מיין פאר דיין זון זאל זיך נישט דערוואגן צו רעדן צו מיר, נעכטן האסטו געקוקט אויף מיר האסט מיר געוויזן איך ווארן דיך אז דו רעדסט מיט מיין זון, היינט אפשר קענסטו רעדן צו מיין זון, היינט איך קען רעדן צו אים אבער דיין זון וויל שוין דאס אויך נישט, דיין זון האט שוין אפגעמאכט ער וויל שוין גארנישט. סאו מענטשן זאגן יא ס'איז א מורא'דיגע פלאץ ראטה ישיבה, מחזק בחורים וואס מחזק? וועם בין איך מחזק? דיך קען איך מחזק זיין, קום דו אריין! ניין, קום דו אריין! יעדן טאג האב איך, wow! וואס דו טוסט מיט די שוואכע בחורים, מיט וואסערע שוואכע? מיט וואסערע שוואכע? וואס? איך וואק אהיים אויפן גאס מיט א בחור מיט א מיט א הודי, און מיט א בחור מיט געקרייזלטע פאות מיט א שיינעם רעקל. פששש אזא ממש דער דער ער געבט זיך אפ מיט די שוואכע, ווער איז די שוואכע? אפשר זאגסטו מיר ווער איז די שוואכע? וואס א מענטש האט זיך אנגעטון א גוטן א שיינעם סוועטער ווייל ער האט ליב אביסל א שיינע סוועטער, וואס איז? ער איז א שוואכער געווארן? וואס האט וואס האט א שיינע סוועטער מיט שוואכקייט? זיי מסביר, נו. ער איז א שוואכער בחור גייט מיט א מיט א גרעיען סוועדער? וואס? ער איז א שוואכער אינגערמאן ער גייט מיט אזעלכע שיינע דיימאנדס נו וויאזוי הייסט עס? שיינע קעסטעלעך וואס? אה ער איז א שוואכער אינגערמאן א שוואכער אינגערמאן וויפיל מאל האסטו געענדיגט משניות? איך וויל דיך נישט איך וויל דיך נישט אויף איך וויל דיך נישט מאכן קיין גאווה חס ושלום אויב גייסטו באקומען גאווה וויל איך נישט אבער איך מיין האסט נישט באקומען קיין גאווה איך וויל ווייזן פאר די בחורים וואס איך רעד וואס האסטו מורא צו ענטפערן? ער האט געלערנט דא אין ישיבה וויפיל מאל האסטו געענדיגט משניות נו? געענדיגט דרייסיג מאל משניות? וועל איך דיר ווייזן אינגעלייט מיט רעזשוואלקעס, זיי ווייסן נישט וואס משניות איז. דא קומט אריין א. איך טראכט צו מיר wow ער קומט אריין דא, א חשוב'ע אינגערמאן, נאכן דאווענען קומט ער מיר זאגן, פששש איך זעה די דרך הלימוד איז די וואך, די דרך הלימוד איז טאקע עפעס, ווייל איך האב זיך אונטערגענומען א יאר צייט צו לערנען פאר מיין זיידע נדרים, איך האב נישט געוואוסט אין וואסערע סדר ס'איז, כ'בין צוגעגאנגען צו א בחור ווי נדרים איז. איך קוק אים אן, דו ווייסט נישט ווי נדרים איז? ניין, ער ווייסט שוין ווי נדרים איז. שוין. די של"ה הקדוש זאגט, אפילו א עם הארץ פארשטייט נישט קיין לערנען, קען נישט קיין לערנען, זאל ער כאטשיג זאגן די נעמען פון די מסכתות. של"ה הקדוש. אז ער קומט ארויף אויבן אין הימל זאל ער כאטשיג וויסן, מען גייט אנהייבן לערנען אויבן זאל ער וויסן די מסכתות. זאג, זרעים, מועד, נשים, נזיקין, קדשים, טהרות, ברכות, פאה, דמאי, כלאים, תרומות. אזוי, זינג עס. מ'זינגט עס, מ'זינגט עס מיט קליינע קינדער אין חדר. דו ווייסט נישט ווי נדרים איז? זאג אים, דו ביסט נתפעל פון דרך הלימוד? איך פרעג דיר, ביסט דאך א חשוב'ע אינגערמאן מיט א רעזשוואלקע, מיט אזא, מיט אזא הדרת פנים, ווי שטייט חנוכה? מ'האלט דאך יעצט פאר חנוכה, ווי שטייט חנוכה אין משניות? שבת. ווייל געדענק די סוגיא פון כבתה. זאג מיר משניות ווי שטייט חנוכה? נו? ער ווייסט נישט. ער ווייסט נישט. קענסט אים נאך פרעגן אסאך ווייניגער פון דעם. וואס ער ווייסט נישט ווי נדרים איז. זאג אים, נישט נאר פרעג א בחור ווי נדרים שטייט, פרעג א בחור ווי שטייט די גרויסקייט פון ברית מילה אין משניות, וועט ער דיר ענטפערן נדרים. איך בין צוגעגאנגען צו צוויי בחורים בשעת מעשה, פשוט'ע בחורים, ווי שטייט די גרויסקייט פון ברית מילה אין נדרים? גדולה מילה, גדולה מילה, נו, ווייטער, פרעג איך ווי שטייט חנוכה? פינף מאל שטייט חנוכה משניות, פינף מאל? פרעג א למדן, וויפיל מאל שטייט חנוכה משניות? ער ווייסט נישט. אה, א למדן ווייסט יא, איין מאל אין בבא קמא. יא, אבער א מענטש לייגט ארויס א נר חנוכה אינדרויסן, און ס'האט מזיק געווען א מענטש איז דורך געפארן מיט א גמל מיט פשתן, ס'האט זיך אנגעצינדן, צו ער איז חייב העכער 10 טפחים צו אונטער 10 טפחים, אה, ווי נאך שטייט נר חנוכה? ווי שטייט חנוכה משניות? נו הערשי, ווי שטייט חנוכה משניות? מגילה שטייט חנוכה איבער חנוכה איבער נשיאים. וואס וואס ליינט מען חנוכה? מועד קטן שטייט חנוכה צו מ'מעג צו די נשים מעגן מעגן פאטשן ביי לוויה, מ'מעג וויינען ביי לוויה, מ'מעג מענה זיין. ווייטער. ראש השנה צו מ'מעג ווען פלעגן די שלוחים גיין נו די די וואס? נו, האסטו, האסטו, מען לערנט דרך הלימוד. איך ווייס נישט ווי איך בין אריינגעפארן יעצט אין דעם שמועס, וואס האב איך געוואלט ארויסברענגען? כ'הער נישט? שוואכע בחורים? וואס הייסט שוואכע בחורים? א בחור מאכט זיך שיינע פאות, יא, מען זעט דיינע בחורים. איינער רעדט צו מיר קעגן די בחורים, איך נעם עס זייער פערסענעל. איינער זאגט מיר ס'איז א מורא'דיגע זאך וואס דו טוסט מיט בחורים. דיינע בחורים, איך האב געזען א בחור מיט א משניות, דאס איז ביי מיר, נאר דאס דארף איך. איך האב געזען א בחור מיט א משניות, איך האב געזען א בחור רעדן צום אייבערשטן, איך האב געזען א בחור. מיין שווער קומט מיר זאגן, ער איז געפארן אויף א שבת אין סיגעט זיך אפרוען, און א בחור דאווענט דארט זייער. כ'האב גלייך געטראכט ער מוז לערנען ביי דיר. ער גייט צו צו ברוך. יא. ער לערנט אין ישיבה. ס'איז א קאמפלימענט ווייל אפילו פאר אז ער האט געטראכט צו טראכטן, סתם לערנט ער אין ישיבה, א בחור, א פשוט'ע בחור, נישט עפעס א, ווייסט א, איינער מיט רעבישע העמעדער, ווייסט מיט די, מיט די, דאס, מ'קען מען זען אזעלכע בחורים שאקלען זיך ביים דאווענען, יא. אבער פשוט, א פשוט'ע בחור, א פלעינע, פלעין, מ'הייסט די פלעינע בחור. איינער קומט מיר זאגן, איך האב געזען א אינגערמאן, ווייסט ער רעדט איידל, דאס איז, דאס איז קאמפלימענטס. זאגט מיר אמאל איינער, איך האב געזען דיינע דיינע בחורים, זאג איך וואס מיינט דאס? וואס וואס? וואס רעדסטו מיט די הענט? שמעקט, שמעקן נישט, שמעקן נישט פון יראת שמים. שמעקן, שמעקן נישט פון יראת שמים. זאג איך וואס? מיט די דזשעל פאות, מיט די, האט זיך אזא העמד, ער קען נאך נישט גיין מיט קיין קאלערד העמד, ער וויל נאך נישט זיין קיין, זיך דערקלערן מיט קאלער שירטס, און די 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 וויאזוי הייסט עס, די סיעם ארום די לאך וואס מען לייגט אריין די קנעפל, א גרינע. ווייסט וואס איך מיין? אה, שמעקן נישט. פונקט יענע וואך מוהרא"ש גערעדט ביים שיעור, ס'דא מענטשן וואס זאגן, אה, איך האב א גוטן שמעק ווער ס'איז א ערליכע איד צו נישט. א מענטש זאגט אויף א ערליכע איד, אה. האט מוהרא"ש געזאגט, ענטפער אים צוריק, דו שמעקן קענסטו שמעקן קענסטו א טשולנט. קענסט יא, עפן דעם דעקל, געב א שמעק צו די טשולנט איז געלונגען. דו שמעקסט, זאג איך אים, דו שמעקסט, איך געווענליך טענה איך נישט מיט קיינעם, אבער איך האב זיך געטראכט, לאמיך זיך אנרופן, עס איז א גוט ווארט, לאמיך אים זאגן. ער זאגט מיר, זענען דיינע בחורים שמעקן נישט יראת שמים? זאג איך, שמעקן נישט יראת שמים, דו שמעקסט יראת שמים? מען קען נישט זען יראת שמים דרויסן, טשולנט קענסטו שמעקן, זאגט ער, דאס מיין איך טאקע, דו ליגסט אין גשם, ווי קומט אריין טשולנט יעצט? האב איך געזען, די בעסטע זאך איז מען טענה'ט נישט, לאז אפ. טשולנט, ווייטער רעדסטו פון עסן. איינער שרייבט מיר א בריוו. פארוואס רעדסטו די גאנצע דרשות אין ישיבה? ס'איז אזוי אינטערעסאנט, כ'האב מורא'דיגע חיזוק פון דיר, אבער אלץ גייט בדרך שכר ועונש, אויב מ'עט לערנען משניות מיט גמרא גייט מען האבן א הויז, און מ'עט האבן א קאר, און מ'עט האבן א ביזנעס. וואס רעדט רעדט זיי לערנען, וואס עפעס א נייע מין שפראך? זאג איך אים, דו ליינסט קרישמע יעדן טאג? יא? ליינסט קרישמע דריי מאל א טאג? יא, ווייס נישט וואס האט איר. לאמיר לערנען, לאמיר לערנען וואס שטייט אין קרישמע. וואס שטייט אין קרישמע? והיה אם שמוע תשמעו אל מצותי, אויב וועסטו טון די מצוות אשר אנכי מצוה אתכם היום וואס איך טו, וואס איך זאג דיר, דער אייבערשטער זאגט פאר די אידן, לאהבה את ה' אלוקיכם ולעבדו בכל לבבכם, יא? ווייטער נו, ולעבדו בכל לבבכם, ו. ונתתי, וואס גיי איך געבן? רעגן? איך גיי געבן רעגן בעתו יורה ומלקוש, ואספת דגנך, וועסט קענען צוזאמנעמען דיינע פירות, ותירושך און די וויין, ויצהרך און דיין אויל, ונתתי עשב בשדך לבהמתך, ואכלת ושבעת, וועסט האבן צו עסן זאט ווערן. נו, וואס שטייט אין די חומש? ווען א מענטש וועט פאלגן די אייבערשטער, וועט ער האבן וואס? וועט ער האבן עסן. השמרו לכם, פן יפתה לבבכם וסרתם ועבדתם אלהים אחרים והשתחויתם להם, אויב וועסטו נישט טון די אייבערשטער'ס רצון, וואס וועט זיין? ועצר את השמים, כ'וועל צומאכן די הימל, ולא יהיה מטר, ס'וועט נישט זיין קיין רעגן, ואדמה לא תתן את יבולה, ס'וועט נישט זיין קיין פרוכט, נישט זיין וואס צו עסן. איך בין עפעס מחדש עפעס א נייע וועג פון רעדן? וואס שטייט אין די תורה? ניין, דיין גאנצע שפראך איז, בחורים, נעמטס א חומש מיט משניות און מ'גייט ראקן און מ'גייט האבן געלט און מ'גייט האבן הייזער, יא, דאס שטייט אין די תורה. ווער ס'גייט זיין ערליך גייט האבן א גוטע לעבן, גייט האבן געלט און א קאר, צוויי קארס, פאר דיך א קאר, פאר דיין ווייב א קאר, צוויי פארקינג לאטס, אפאר שטאקן, ס'זאל זיין א שיינע לעבן. ניין, דאס שטייט אין די תורה, ס'איז עפעס א נייע שפראך? ניין, קוק אין קרישמע. אה, ס'איז א בחינה, ס'איז נישט ממש די, עד כאן, עד כאן, וואס הייסט א בחינה? נעם די תורה, קוק אריין אין די תורה, די אייבערשטער זאגט, עטס וועטס פאלגן וואס די אייבערשטער הייסט, עטס וועטס האבן א לעבן, עטס וועטס נישט פאלגן, עטס וועטס פארטיליגט ווערן, נו. ניין, מען ליגט עפעס אין גשם, מען ליגט אין גשמיות. מוהרא"ש האט געזאגט ווער ס'איז נישט קיין בטלן בגשמיות איז נישט קיין בטלן ברוחניות, און ווער ס'איז נישט קיין בטלן ברוחניות איז נישט קיין בטלן בגשמיות, פארשטייסט? איך לאז זיך נישט נארן בגשמיות, מיר דארף א גוטע קאווע צופרי, און איך דארף א גוטע פרישטאג, און אויך דארף איך אביסל לערנען אויך פאר מיר. דאס אז די דיין עסט פרישטאג עסט פרישטאג איז גענוג פאר דיר? איך פרעג דיך, דיין דיין עסט פרישטאג יעדן טאג? איך פרעג דיך שמילי. הא? די דיין עסט נישט קיין פרישטאג? די דיין פאסט ביז חצות? די דיין טרינקט א קאווע צופרי? נו ס'איז דיר נישט גענוג, איך מיין אז דו שטייסט אויף צופרי דארפסטו אויך א עקסטערע קאווע. ס'דא מענטשן וואס זאגן, מה דא, איך דריי זיך ביי אן ערליכע איד, ער לערנט, ער דאווענט, איך, אוודאי דארף מען זיך דרייען לעבן ערליכע אידן, די גמרא זאגט אז א מענטש איז משמש א ערליכע איד איז נאך מער ווי ער לערנט פון א ערליכע איד, אבער דאס איז נישט גענוג אז דער ערליכע איד עסט, איך זע אז דו קומסט אהיים עסטו אליינס א סעודה, פארוואס? איך גיי זיך צום רב, דעם דער רבי האט געגעסן א גוטן סעודה. דער רבי האט, גייסט א פרייטאג צונאכטס צו א טיש, קודם עסט א גוטע סעודה, נאכדעם גייסטו קוקן ווי דער רבי עסט א סעודה. די זעלבע זאך, מיר איז נישט גענוג אז מיין רבי דאווענט אפאר שעה, מיר איז נישט גענוג אז מיין רבי ליינט קרישמע, מיר איז נישט גענוג אז מיין רבי רעדט צו די אייבערשטער, איך זוך א רבי וואס קען מיך מאכן רעדן צו די אייבערשטער, איך זוך א רבי וואס קען מיך מאכן לערנען, איך זוך א רבי וואס קען מיך, וואס קען מיר מאכן אז איך זאל עסן יעדן טאג. אייבערשטער העלפן אז מ'וועט פאלגן די רבי יואליש און מיר האבן א שיינע לעבן. קוק וואס, קוק וואס בלייבט פון א מענטש, יא? זעסט א מענטש פילט נישט גוט, ליגט אין בעט, בלייבט, וואס בלייבט איבער? גיי צו א מענטש וואס ליגט אין שפיטאל, וואס האט קיינמאל נישט גערעדט צום אייבערשטן, זאג אים רבי איד, הייבט אן רעדן צום אייבערשטן. וועסט אים באליידיגן, וואס, מיר רעדן צום אייבערשטן? אבער איינער וואס רעדט צום אייבערשטן, לאמיר, לאמיר זאגן ער דארף ליגן אין בעט, האט פיבער, צו פילט נישט גוט, קען ער מאכן תפלה און תפלה און תפלה און תפלה, באשעפער העלף מיר, באשעפער העלף מיר, א גאנצע שאקלען די ליפן אין בעט. איך האב געזען א זאך וואס איך קען עס נישט פארגעסן, ער האט מיך געשלעפט, ר' יצחק האט מיך געשלעפט איך זאל גיין, דיין טאטע האט מיך געשלעפט איך זאל גיין צו משה לייב, פאר ער איז אוועק, יעצט אוועק משה לייב, נישט איבערגעלאזט קיין קינדער. א מענטש קען זיך נישט רירן קיין אבר, ממש איינגעגאנגען, ער גייט שטארבן, דאקטוירים זאגן אים נאך אפאר טעג. ער ליגט אין בעט מיט זיין משניות, מיט זיין ליקוטי מוהר"ן, דאס איז א זאך וואס מען זעט נישט, מען זעט עס? כ'ווייס נישט, ביסט דאך געווען, ביסט געווען אין שפיטעלער ביי אידישע קינדער? מענטש ליגט אין שפיטאל מרה שחורה, מען זאגט אים אין פנים אריין, ער זאגט פארן דאקטער, דער דאקטער קומט אריין אים זאגן אז דו ווייסט אז, זאגט ער אים וואס מורמלסטו? ווען א מענטש גלייבט נאר אין איין וועלט, האט ער מורא, ער גייט אוועק פון די וועלט, איי בעליוו, איי בעליוו אין טו עולמות. כ'ווייס נישט די גוי די די דאקטער די דאקטער וואס מיינט עולמות. איי בעליוו אין טו עולמות. איך גלייב אין צוויי וועלטן, איך גיי אוועק פון די וועלט, איך גיי צו די נעקסטע וועלט. וואס איז? כ'האב געענדיגט מיין ארבעט דא אויף די וועלט, איך גיי צו די נעקסטע. נישט סתם געזאגט ווען ער איז אזוי ווי איך זיץ דא אזוי געזונטערהייט. א מענטש ליגט אין בעט און ער זעט ער זעט די טויט פאר די אויגן. פרייליך. כ'בין דארט געווען ווען בין איך דארט געווען? א וואך פאר ער איז אוועק. דארט געווען ערב שבת. איך בין געגאנגען אים מחזק צו זיין. ס'איז זייער שווער מחזק צו זיין א חולה ווייל וואס איך שטיי דארט און ער האט מיך מחזק געווען א שעה צייט וואס איך טו. ער זאגט מיין גאנצע חיות איז די האטליין. איך שטיי אין בעט דא און איך הער יו סעד וואט מוהרא"ש סעד. יא, די זעלבע זאך, אן קיין צוגעלייגט און אראפגענומען. אזוי האט ער מיר געזאגט אז זאלסט רעדן ווייטער, ער האט מיר מחזק געווען, ער האט מיר, אין ענגליש זאגט ער מיר, ראביי ראטה, יו נאו, דו ווייסט וואס די גאנצע, וואס איז די מענטש? וואס איז די, וואס, ער האט מיר עס אזוי גוט ארויסגעברענגט, וואס איז די גאנצע מענטש? די מח. נעמסט, לייגסט אריין די אינפארמעישן אין די מח אז ס'דא א באשעפער אויף די וועלט, דו קאנעקטסט די אינפארמעישן צום אייבערשטן, האסט געברענגט דעם גאנצן מענטש צום אייבערשטן, אז נישט, דער מענטש ליגט נעבעך אין. אזוי מחזק געווען, פרעג דיין טאטע, ער איז געשטאנען צוזאמען מיט מיר, איך האב שוין געמוזט אהיים גיין צינדן לעכט, עס איז געווען ממש שבת, מיר גערעדט און גערעדט, ס'איז געווען, ווען איז געווען? הא? ערב שבת, איך בין געווען אין בארא פארק אויף שבת, נאך פארן רוקן די זייגער, די זמן איז נאך געווען שפעטער, אזוי געזען, און דאס איז מיטגעגאנגען מיט אים, דאס האסטו יעצט געזען, נו? וואס וואס האט א מענטש? די גאנצע מענטש אין איין סעקונדע מען רופט אים קום אריין קום קום אין שפיטאל דו מוזט דא זיין פאר צוויי טעג וואס קען מען טון דארט? כאפט דאך א קליינע אינפעקשן א קליינע זאך וואס קען מען טון? די גאנצע געלט געלט העלפט נישט פאר א מענטש. וואס העלפט די מענטש? די משניות. שמעון, האסט שוין מסיים געווען? האסט שוין מסיים געווען? מען קען שוין פאטשן? איך מיין אז מ'וועט מארגן פאטשן, איך גיי מאכן א דרשה, איך וויל דיך ארויפזעצן דא אויבן אן לעבן מיר. הא שמעון? הא? ווילסט נישט ארויפקומען אויבן אן? מארגן וועסטו קומען דא אויבן אן? ס'איז אזא שמחה, א בחור קומט אריין אין ישיבה, א בחור דרייט זיך פון איין ישיבה צום צווייטן ישיבה, נאך א ישיבה, נאך א ישיבה, קומט אריין, הערט אפאר דיבורים, איך קען לערנען, וואס גייט מיך אן, ער נעמט א מש... דו האסט געראטעוועט א מענטש, ס'איז נישטא קיין, נישטא קיין בעסערע פילינג פון דעם. צו געבן אינפארמעישן פאר א מענטש, דו קענסט לערנען, העלא? א מענטש איז צוואנציג יאר, ער דרייט זיך ארום, ער איז דורכגעגאנגען צען מאל זיבן וואסערן. די ישיבה, יענע ישיבה, דא זיץ ביי די קארנער, דא, דא זיץ אהער, דא, נעבעך בחורים זענען אזוי צובראכן ביי זיך, מ'קען זען ער קומט אריין אין בית מדרש, א מענטש שטייט ביי די וואנט, פארוואס, וואס קומט עס? אה, איך האב מיך יארן געזאגט אז דא איז מיין פלאץ, האט האט מורא זיך אויפצוהייבן די קאפ, אזוי בוזי, אזוי מבוזה, אזוי צובראכן, רבי איד דו קענסט לערנען, וואס? יא זאג! הייבט אן זאגן, זיך מחיה, ער גייט זיך שוין זיין וועג, דאס איז דיין לעבן, דאס איז די לעבן, גייסט חתונה האבן, עסטו לערנען, ווייל אויב דו לערנסט יעצט אין ישיבה אן קיין פארהערן, אן קיין משגיחים, עסטו לערנען. ס'איז נישט זיכער אז א למדן אין א ישיבה וואס שטעלט זיך הער פאר א למדן עט ממשיך זיין נאך די חתונה. פארוואס? ווייל ס'ענדיגן זיך די סיבות פארוואס ער זאל לערנען. דרך הלימוד, איך האב נישט קיין כבוד פון דעם. וועם קענסטו גיין זאגן האסט געענדיגט משניות? וועם קענסטו גיין זאגן? דו קענסט גיין זאגן פאר פאר, איך וויל נישט זאגן די נאמען דא, פאר די האסט געענדיגט משניות? זיי זאגן געזאגט. פרעג דיך נו. וואס איז איך האב געענדיגט משניות. איך האב געענדיגט משניות. אה. האסט געזאגט. אקעי, זייער שיין. ס'איז נישט קיין כבוד זאך, דרך הלימוד איז נישט קיין כבוד זאך. מ'געט א דריי מיט די נאז, געזאגט. געזאגט, געלערנט, געזאגט. אבער איך טו עס פאר'ן אייבערשטן. איך טו עס פאר'ן אייבערשטן, איך דארף כבוד דארף איך? דו ווייסט ווי מ'האט כבוד? ווי האט מען כבוד? וואסערע צימער הייסט כבוד? וואסערע צימער הייסט כבוד? בית הכבוד. ווייסט פארוואס? פארוואס הייסט דארט בית הכבוד? פארוואס? איך הער נישט. ווער זאגט? פארוואס הייסט א בית כסא בית הכבוד? ווייל א מענטש ער וויל האבן אביסל כבוד זאגט מען קום קום לאמיר דיך שמעקן קום דא אריין דא שמעקן אלע אייניג. ר' נתן האט אמאל געזאגט פארוואס די אייבערשטער האט באשאפן אזעלכע מענטשן זאלן זיין געזי? פארוואס? הייבט אן האלטן פון זיך, א מינוט א מינוט, אה דו ביסט א, דאס איז די גאנצע, דאס איז די גאנצע פון דיר, אזוי שמעקסטו? בארואיג דיך, טשיל. מענטש געט זיך א קוק אן, וואו, איך האב עפר רימה ותולעה. נו? א כלי מלא בושה וכלימה. וואס איז א מענטש? וואס איז די גאנצע מענטש? טוט זיך אן א העמד, טוט זיך אן א סוט, טוט זיך אן א שניפצל, טוט זיך אן א שיינעם שאל, ווארפט עס אזוי, ער ווארפט עס אזוי, ער ווארפט עס אזוי, פון ביידע זייטן. און? נו, טו דיך אויס, וואס איז די גאנצע מענטש? עפר רימה ותולעה, וואס איז די מענטש? מענטש לערנט אביסל משניות, וואס איז די מענטש? סאו מען לערנט משניות, איך האב נישט קיין כבוד פון דעם, איך האב לעבן פון דעם. האסט היינט גורס געווען משניות? איך האב דיך נישט געזען זאגן משניות היינט, ס'באדערט מיך. ס'באדערט מיך, פארוואס? ווייל די ישיבה איז אויפגעשטעלט געווארן פאר דעם. און ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין קונץ זיין א מלאך, הונדרעט פרקים משניות איז דיר גארנישט. לאמיך הערן דיין קול יעדן טאג א פרק משניות זאג אויפן קול. וואס וועסטו האבן פון ארבעטן? ער לויפט דא אפאר מינוט ארבעט דארט עפעס, געלט, פיין, וועסטו מיר קויפן נאך א סושי, נאך א נאך א שווארמא, נאך א נאך א נאך א נאך א נו וואס נאך עסן האסטו? נו? וואס איז דיין פעימאס עסן? די בחורים וואס רעדן פון עסן זיי שלינגען. ווען מען עסט דארף מען שלינגען. מען עסט אזא אזא פלייש, שיווי געמוזט דארט זיין, געשניטן פלייש, און ער שלינגט בשעת מען רעדט אזוי פון דעם, נו וואס איז דיין עסן, וואס? סושי? וואס? א שווארמא, א גוטן שווארמא? וואס? א גוטע סטעיק? נו, א סטעיק עסט מען אויף און שוין, בלייבט נישט פון די מענטש. משניות בלייבט פון א מענטש. הער שימעלע. א מורא'דיגע שמחה, איך וויל נאכנישט מאכן קיין, איך וויל נאכנישט קלאטשן, ווי הייסט עס, סעלעברעיטן. מארגן וועט מיך ארויפרופן דא, און מען וועט מאכן פון דעם א גאנצע צימעס. מען וועט מאכן א, קוק א בחור האט זוכה געווען צו ענדיגן משניות. ביי מיר איז עס א מורא'דיגע מורא'דיגע זאך. סארי, איך האב דיך נישט געוואלט געבן קיין כבוד. איך האב דיך געפרעגט וויפיל מאל האסט געענדיגט משניות, וויפיל מאל האסטו געענדיגט מסכת תענית? כ'הער נישט? 101 מאל. נו גייט ער, ניין מ'האט שוין געקלאטשט, מ'האט שוין געקלאטשט פאר פינף, ער איז שוין ארויס פון ישיבה. וויפיל יאר צוריק ביסטו ארויס פון ישיבה? דריי יאר צוריק האט ער שוין חתונה געהאט. כ'וויל דיר נאר ווייזן אז אינדרויסן קוקט ער אויס ווי אזא בעסערע אינגערמאן, און דו ווייסט וואס ליגט אינעווענדיג? וויפיל מאל האסטו געענדיגט מסכת ראש השנה? 54. און האלטסט און לערנסט יעדן טאג נאך. נו. נו, דו, אינדרויסן זעסט, דרויסן זעסט דאך אזוי. אה, דער, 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 דער רויטע מחזק, דער, אפשר זיי מיך מחזק? וואס, וואס, וואס געסטו אזא קוק אויף די לוק פון א מענטש? די לוק פון די מענטש איז נישט די מענטש. ער האט זיך אנגעטון א שיינע סוועדער, נו וואס, וואס איז? זייער שיין! איך ענדזשוי ענקער סוועדערס. ס'איז זייער געשמאק צו, ער קומט אזא סוועדער היינט, ער האט א פייל סוועדערס. יעדן טאג מיט א פרישקייט, נו, זייער שיין! דו האסט דיין זעלבן דזשעקעט יעדן מאל, קום מיט עפעס א דיפרענט סטייל, נו. איינמאל אזא דזשעקעט איינמאל אזא דזשעקעט. זייער שיין, דארף זיך האלטן פריש. אבער וואס איז אונטער די סוועדער? פרקים משניות, די אייבערשטער וועט מיר נישט אריינציען ענקער צייט, די אייבערשטער העלפן.